Hein, moi aussi. Hey, suis Charles! Si Charles passe, tu passes! Ouais, mais tu te regardes, Charles, t'as pas le choix, t'es un câble. Ah! On descend en bas. Ouais, mais tu peux passer à côté, c'est pas cru. Faut vraiment pas que tu y ailles. Quoi? Ils ont passé! On va être pas bien temps. Montre-nous c'est quoi un canal Artic 4. C'est la grosse compétition. Ça a-tu stimé, man? Hein? Ça stime-tu? Hein? Ben, ton eau rentre pas, traverse. Non, je sais pas. Va aller te chercher. Ouais. Si tu restes pris, là, je suis le premier à me garocher dans l'eau. Quand tu vas y aller, là. Quand il va?